Maugmang nagtiripon kasuudma sa ibalong Sentrum for Recreation sa Legazpi City ang ginatos na Filipino-Chinese sa Albay para iselebrar ang Chinese New Year ngunya na 2025. Pinanginota ng aktibidad kan Legazpi Albay Chinese-Filipino of Chamber Commerce Incorporated asin kan Chinese-Filipino community sa probinsya katuwang ang gobyerno probinsyal kan Albay asin Department of Tourism. Sa lahat ng nag-participate at dumating ngayong hapon na nag-join sa pag-celebrate ng Fiesta Chinoy 2025, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyong pinakitang pagtangkilik at pagtulong at suporta sa aming selebrasyon. Sa nasabing pagtiripon, dai pwedeng mawara ang Dragon Dance asin iba pang cultural performances. Ang PhilChi na si Raymond ugma na pigtatauanin importansya kan mga albayano ang nasabing selebrasyon, kung sain mas na ipapabisto ninda sa publiko ang sa indang kultura asin mga tradisyon. This type of event is very important para din naman po, lalo na po sa mga new generation na di masyadong alam sa Chinese community, at least na-immerse nila yung kanilang sarili na kung ano yung mga practices or beliefs ng Chinese community dito sa Legazpi. At least we try to immerse ourselves. Mag-participate po tayo sa mga ganitong type of events para hindi mamatay yung culture, especially ng Filipino-Chinese community here in Legazpi. Ugmaman ang 70 anyos sa si Mirna Gonzalez sa makulor na selebrasyon kan Chinese New Year ngunya na taon. Istorya niya sarong dekada man siyang naging paratukdo sa Tabaco Paging School sa Tabaco City na nakatabang sa iya nga ni mas mabistuhan ang kultura kan mga Chino. In fact, this is I think the fourth time I attended such event, and I found it very meaningful activity because it can bind, it can make Filipino, pure Filipino and pure Chinese to understand each other and become friends. Nakiugmaman sa selebrasyon si Kapuso actor David Licauco na proud albayano. Chinese na sila? Chinese ba kayo? Ikaw ba? Bicol na lang, Bicol. Bicol. Dahil I'm from here, I'm from Tabaco actually, my mom is from Tabaco. At saka yung lola ko rin dyan and yung uncle ko is dyan. Presente man sa venue si Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. asin si Albay Acting Governor Glenda O. Bungaw na kapwa pigrekognisar ang kontribusyon kan Filipino-Chinese community sa ekonomiya, turismo asin trabaho sa probinsya. We cannot discount the fact that they have contributed a lot to our country, to our community, and their culture and the opportunity that they have contributed para sa satuyang mga kababayan Legazpeño is truly one that we have to be thankful. Sobrang tagal na natin tong ginagawa, and this is also to show yung PhilChi brothers and sisters natin na maraming salamat. Gusto natin magpasalamat sa contribution nila pagdating sa ekonomiya ng Albay. Kaya partners talaga. Apwera sa mas maipabisto ang kultura asin tradisyon kan China. Mauot man na maipahiling kan Filipino-Chinese community sa Albay ang magayon na relasyon kan mga Pilipino sa saindang mga Chino sa ibong kan mga isyu na pigkakaatubang kan duwang nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.